Prezidente OPTT kontinua kolleita haree kooperativa hamutuk hektare 5 iha Venilale. Prezidente Organizasaun Populár Traballadór Timor-Leste, hamutuk ho xefe suku Waioli no membru mini brigada konsentrada sub-rejiaun Venilale, lansa kolleita haree kooperativa hamutuk lima iha fatin kooperativa Mauleo, suku Waioli, sub-rejiaun Venilale, rejiaun Baucau. Prezidente OPTT hateten, mini brigada konsentrada hamriik iha Estadu no governu nia sorin, ho responsabilidade todan atu hametin soberania ai-han liuhusi halo to'os, halo natar, inklui hakiak animál, nune'e bele kore dependénsia ekonomia husi rai seluk. Objetivu mini brigada konsentrada hamutuk ho ninia povu ninia ulun, halo kooperativa ida-ne'e, dezde uluk kedas, ita-nia avó sira organiza malu, halo natar mós, no halo to'os mós. I sira pasa kontinua ba sira-nia jerasaun. Iha kolonializmu portugés no Indonézia mós hanesan. Halo natar mós, halo to'os mós, hodi sustenta ba sira-nia família, no ba rezisténsia funu naruk ida-ne'e, konsege to'o ukun no ukun rasik an. Depois to'o tiha ukun rasik an, ita-nia povu kontinua terus nafatin, kiak nafatin, mukit nafatin. Ho preokupasaun boot ida-ne'e, maka mini brigada konsentrada iha Estadu ida nia sorin, organiza malu, kontinua tama natar, tama to'os, inklui hakiak animál mós. Atu hametin fali ita-nia independénsia ekonomia, kore dependénsia ekonomia ba rai-liur. Nasaun ida kuandu ukun rasik an, ita kuandu la haree ba ita-nia baze ekonomia, ita haree de'it ba aspetu seluk-seluk, ita-nia independénsia ne'e sei la dura. Ne'e bolu independénsia fantoche, nurak, mamar. Sai husi kolonializmu ida, bele bá fali kolonializmu seluk. Tanba ne'e, mini brigada konsentrada iha responsabilidade tomak ba Estadu ida-ne'e, iha Estadu nia sorin, iha governu nia sorin. Kontinua organiza malu, tenke halo natar duni, halo to'os duni, inklui hakiak animál. Kuandu ita garantia de'it ai-han husi rai-liur, ami uluk kedas alerta ba ita-nia Estadu, alerta ba ita-nia governu, alerta mós ita-nia veteranu sira. Ita tenke organiza malu ona, halo natar, halo to'os, inklui hakiak animál. Maibé ita tinan-tinan aprova povu nia osan ba sosa foos iha rai-liur. Iha fatin hanesan, xefe suku Waioli hateten, nia parte orgullu tebes ho programa kooperativa ne'ebé organizasaun OPTT realiza iha territóriu nasionál ne'e, tanba bele motiva ema hotu hodi labele dependénsia ba Estadu no liuliu ba produsaun rai seluk. Lori povu tomak Waioli naran sente orgullu tebetebes tanba iha Estadu ida, iha sosiedade ida, iha suku ida, ema hotu-hotu kuaze lubuk ida mak dependénsia ba iha sasán importasaun sira. Maibé iha fatin-fatin ita akompaña, hanesan organizasaun ida ne'ebé mak komunga prinsípiu vanguardizmu, ne'ebé mak organiza komunidade, organiza povu Maubere sira, hahú husi baze, hahú husi nivel aldeia to'o nivel nasionál, nafatin organiza malu, oinsá bele halo to'os, oinsá bele halo natar, oinsá bele hakiak animál, para oinsá ita bele redús ka ita bele liberta an totál husi nasaun imperialista sira ou nasaun kapitalista sira. Tanba ne'e maka hanesan autoridade relasiona atividade sira-ne'e, hanesan autoridade nia espetativa relasiona atividade sira-ne'e di'ak tebetebes ba povu hotu-hotu, liuliu ba povu klase Maubere sira. Tuir planu, Prezidente OPTT ho nia ekipa sei kontinua hakat ba kolleita ai-farina iha rejiaun Bobonaro.